marli. Good morning, kadokave anta ta pame de ho, kardom. Yo, neli non het si thurlang lasi. Pini bang ajat ta ave. Lasi maso thihek tame vlog si bonai ponji neli. Lasi nanglang-an bom de kadokave ta. Jo, non neli, non het si neli ta kethurlang. Video langle aphrang nanglitum la Klar Family Vlogs aphan nanglitum subscribe iktha, like pi iktha, comment pi iktha, lapen share iktha. Lapen nanglitum a video dingthi pusitame nanglitum skip krepin pen nanglitum lang ikthornon. Lalote kecheng pen kejut kopima neli kekan kedam neli ti kosonsi nanglitum aphan paklang pon ma. Lalo tangte nanglitum chini ikthaipo lapen te langlong ikthaipo. Lasi skip krepo pusi nanglitum aphan choningri iklo lapen ningthi. Pu bong bangai. Jo, hana nitun, lasi paklang ponpo dei. Lasi non nangpaklang ponpo dei, hana nitun. Bong bang pulo tangte hana nitun lo. Nonsi an bang ke guplang. Pu bong bang te pitong soi re ni. Pilo soi re de. Jo, ok phi pu. Ok phiji. Yo, dang tum yo, lang ok yo. Ok. Tai phi pu chani toi pu, nang langdun ta. Ke piano tunpo ke. Alu pen dali. Lailo alu bang e. Tangte man ketun nanglang-an bom bang men mechet lang, men ate han tunpo. Bang pen theklonglo di, ok chani toi dang. Arni sopi. Arni soso dali. Arni soso dali. Ang theklong bo. Klang bom pon de. Bang pulang te non akimi NS 200. Abai lo ya. Neli bai lo. Marli non bang e, nang theklong mati di lasi non bang hana tun le lang pon thulo nang de. Nang kong ting so ta di. Yo, hana tun bom yo, bong bong. Yo. Lasi nang lang pon de hana tun. Yo, non dali yok bom yo. Dali. Dali pen alu bon tunji. Yo, idi. Alu pai. Jo pamo ok. Achat ni han lo dan itu. Nanglitum ta kopi ok nangtum la chini ma ho. Jongsi nangtum chini pute la comment section along pachini nang. Nanglitum jongsi chini pute nangtum kopi ok lo la ho. Nanglitum chethekdet pulote neli nangtum aphan gift nangpiji. Te kopi ok ma pu mo nangtum nangpachini nang de. La don marli atum pen nangpaklanglo, nanglitum kopi ok la nanglitum chini ma. Jongsi nanglitum chini pulote la comment section along pachini non. Yo. Neli ke chini es tame nangthan thelo, mo nanglitum ladak comment nangpidundet pen neli nangthanpo. Nanglitum jongsi chininelo nangthan non pute ansi neli nangthanpo lasi. Nanglitum chini ma chinine ma de hadak mo nangpathan. Lasi labang non achini to. Ok ke ok lo he, sitame amen do mati ok sita di lasi. Tomo pachini non te de. Non phipo de don atum. Jo don atum labang avokak lo jo. Avokak lo. Helo hoi lang de. Ne jum san det pacholo. Klang pa non jo. Jo helo hoi ana. Ne jum san. Nangdung dam longji, dam longji ne, ne paklangpo dei. Kak don marli atum yo, mong paklangpo non dei, adung dam longji ne, dam longle ne, non ne paklangpo dei. Don marli atum adung damlo, detlo, katlo, yo lang ahin si bang lo, la ejon lo. Ejon abang ke jo, ola ke dei. Paklangpo dei, oke, ejon abang lalo. Yo. Yo lake. Don atum adung damlo, detlo, adung dam dam nang uthai am joi pulo. Neng jar chor. Kajolo lasi adung damlo, detlo. Lasi non lang along jo, lang along si kejui lo. Paklang ponpo dei. Uhai lo jo. Uhai ke. Ahur do he, sitame jo ni nalo na jo jo hai. Yo, lahai ke dei. Sad nang paklangpo dei. Puin si vangji lo. Lasi nang paklang longpo dei nangtum aphan ta kadokave than dei. Tonton somi so he yo. Chi sona yo dei, yo dei theklonglo bo. Wait, kalo, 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 kalo. Yo, ho lake, lake, ami theklong chana ke kalo. Kona, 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 kona. Yo. Oh, kona ne kajuilo. Yo, don atum so, so kak hai non dak ni dung an vang lo yo. Bok lo jo. Yo. Kacheso ta kali dei. Kachopan lok lo yo. Don atum non abang pulo tangte, jo, tula arong along si do. Arong athe so ta kali. Lasi nangtum aphan ta nangpaklang ponpo dei non ne. Jo, tula arong, arong athe so ta kali. Jo. Jo, arni vang kelang me dei. Jo. Tui so ta kali arong athe pen lo jo. Jo, atula line lo jo. Pamon neli nangpaklang lo dei arong. Jo, lahai lo, atula abang. Pitong athak ine chinidetlo. Arong lahai, lahai lo nangtum paklang ponlo. Lasi kalima kalang nangtum mung thannon. Thanle dei. Non abang pulo tangte an chopo lasi. An chopaklang ponpo dei. Jo. An chobomlo lasi neli an chopo lasi nanglang bomlo. Atum abang an chobomlo jo. Lasi neli ta chonpo dei, nanglang bomlo. Pi hane. Dali pen, alu pen kepamo nang ne nai than lang ok achetni ba. Lasi neli chon bomlo dei, neli an chopo dei. Lo. क्या बोला तूने? Oh, don atum non abang ke an cho-et pen jo. A video pa YouTube ko lasi nanglitum pang pen nangthek longlo ke dei lasi, nanglitum jongsi video lang mesen bete like, subscribe, comment, share iknon. Lapen nangte apan le to. Pubong paidam paningki. Lalo, jongsi nanglitum kelang pen laso video ning arong ok pulote like, comment, subscribe iktha lapen share iktha. Nanglitum si nangchoningri lo, neli lam ningje thek-o-e he seta pun ik ke channel, nonsi akimi lang, lasi support duntha un-an pen ke lalo, lasi neli ahin pen kelang si kangthon puno. Kardom. Lapen a video skip ikri non dei kadokave lang ik thorno kecheng pen. Like, comment and subscribe. Then channel, kadokave ta. R Family Vlogs. Lasi nanglitum kadokave ta humri dam mino den. Kardom.